Ovulation. So make we talk about ovulation. People say, "Doctor, abeg, tell me the signs of ovulation." So today, if you be woman and you no know about ovulation, oya come. But first of all, what is ovulation? See am, what is ovulation? Hey, wetin be ovulation? Oya, make I tell you wetin be ovulation. Now, for every woman body, every woman body, your body get these things here. This thing, you dey see am? Ehen, like this, like this. Eh? I dey pray say you go see am o. Ehen. Every woman, your body be like this. No worry, abeg, no laugh, no laugh wetin I dey draw. I just dey draw am sharp, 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 so that I go fit explain am to you. You dey see am? Ehen. Good, leave am like this. Every woman, eh? This thing for here, this thing, like this. This one na your ovary. Your ovary. This one, eh, na your fallopian tube. You dey see am? Fallopian tube. This one na your uterus, your womb, where pikin dey stay. Every woman, wetin be ovulation? Ovulation na say when this ovary, that time for your menstrual cycle, in a month, that time wey this ovary go release one egg, gbem, go release this egg. This thing go pick am, the egg go enter, gbem, the egg go enter, gbem, the egg go move, gbem. So ovulation na when your ovary release one egg. And for a woman to get belle, you must do wetin? You must ovulate. Because if you no ovulate, belle no go enter. So when your ovary release egg, you come meet your partner. Your partner come pour. The things come enter like this. See dem, dem plenty. Your pour, they come enter. And they enter, they go plenty, they move, they move, they move, they move, they move. One go come meet am for here. Eh? Go come fertilize am. You understand? Good. So if you no ovulate to get belle, get as e be, you have to ovulate. Very, very important. So wetin come be the signs of ovulation? You dey follow me? If you just dey see me for the first time, my name na Dr. Frederick Unugbohai. I be licensed medical doctor. I dey make health videos in Pidgin English as simple as ABC for you. I no dey treat, I no dey prescribe medicines. Wherever you dey, abeg, go see your doctor. Here na teach I dey teach alone. I no dey give my number, abeg. Number one sign. Wetin be the one sign? Your body temperature, increased body temperature. E get one time for your menstrual cycle, your temperature go just go up small. Na one sign of ovulation. Another sign na cervical mucus. Many women dey say, "Ah, I no dey see cervical mucus, so I no dey ovulate." Calm down. Cervical mucus, e be like egg white. E be like egg white. E dey draw. E dey slippery. E dey draw. If you put your hand and you bring am out, you touch am, e go be like e dey draw, like ogbono, like okra. E go draw. You dey see am, eh? Ehen. Na one other sign. Another sign again, some women fit get mild abdominal pain. Belle go pain dem for one side. When the egg release, they fit get pain for one side or another side. Na one sign of ovulation. Another sign again, the woman fit get increased smell. Increased smell. Your nose fit just dey smell things, dey smell. Wetin dey happen? You dey smell things well well. Na one sign. Another sign again be say you fit get increased wetin? Increased knacking. I dey use knacking deliberately. I no wan make dem flag this video. We dey call am libi dash dash. Ehen. Your oga go call you, your partner go call you, "Hey baby, how are you? My dear, sweetie, small thing, you wan gum body?" Na still sign, na sign of ovulation be this. Now, if you be woman and you dey watch this video, put in the comment section, tell me wetin be your own sign. Put am down in the comment section. This one na one sign of ovulation. Another sign again of ovulation be say you fit get small issue with your mood. Ah, wetin dey go on? Your mood fit just dey just change one kind. Sometimes some women fit get wetin we dey call spotting, small small blood go just come out, spotting go just come out. Now, because say you no see your own here, some other women symptoms dey. Put am for the comment section. E no mean say you no dey ovulate, because women don disturb my life say, abeg o, I did not see cervical mucus, I did not see this mucus, therefore I am not ovulating. Many women don ovulate, they don born, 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 they no even see any of these signs. You understand? But in the comment section, tell me wetin be your own sign of ovulation. Now, somebody go come ask me say, this ovulation o, how long this ovulation dey last? How long? You see, ovulation, madam, for your body to ovulate, ovulation dey last for 1 day, 1 day. That is 24 hours, 24 hours. So if you miss this period wey your body release that egg, if you miss am, you miss am, you no meet your partner, you miss am, e pass. After this time, belle fit no enter. So wetin you go do before you ovulate, like 3 days or even 4 days before you ovulate, you meet your partner. When your partner pour inside, when e pour inside, these things wey e pour inside, when e pour inside, all these things, dem fit stay inside here for 3 to 5 days. Dem go just dey inside. Dem go dey inside, dey wait. This thing never release egg o. Dem go dey wait so that the moment e release, dem go meet am. But if you go release egg and you come miss, you no meet your partner that period when you release egg, after 24 hours, ha, you go need to wait for another ovulation again. Now, somebody will come ask me, so how do I calculate my ovulation? That one na special video. Look down in the comment section. I go put the link for women to know how to calculate your ovulation. Na so e go be, so that make you go watch am to know how to calculate your ovulation. But na some of the signs of ovulation na I don tell you. E clear abi e no clear? Tell me your own sign. I go always tell you, good life na wetin? Good life na sense.